Salom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan Yesus. Sekapaksana kita ncidahken tetap mesikelna ateta, nggeluh ngerebakken diri man Dibata, bage pe tetap metedeh ateta ndatken kebenaren katanda. E maka, sekalenda jujurken Tuhan kesempaten man banta RPA, anem gia tetap denga silakoken secara online. Sabar-sabar kita, nimai banci pulung ras-ras jumpa pedempak ayo, tapi tentuna tetap terjaga kualitas penembahenta man Dibata, adi kita tutus dingen semangat. E maka ersikap kita, mari dage sibenaken PA-nta sekalenda, perlebe sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 201, 201, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si tek la kap bene, ban kelengndu e tetap. Aloken Kamlah, o Bapa, kuendesken geluhku. KesahNdu min ngajarisa, la kutenem bandu. Pasu-pasu min kerina daging ukur tendingku. Gelah arah tan ras kata ipujina gelarNdu. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam la ernadi-nadi i bas kegeluhen kami nari, o Bapa si ni Surga. Dingen kami jine ngataken bujur i bas kiniulinndu si tangkas tergejap man kami. Anem gia berbage kondisi si ibentasi kami. Janah paksa lit denga pe pergumulen kami kerna virus corona enda, tetap ijujurken Kam kesempaten man kami, guna ngerembakken diri ku Kam, bage pe ndatken kebenaren kataNdu guna ipakeken kami. Sekalenda ilakoken kami RPA. Bapa si ni Surga, anem gia la kami banci pulung ras-ras jumpa pedempak ayo, i bas ingan si tentuken kami bagi si gelgelna. Tapi pedauh-dauh gia ingan kami kundul, tapi ersada kap pusuh ras ukur kami, guna mpermuliaken Kam, Bapa, ras ersada kap ketedehen ate kami ndatken kebenaren kataNdu. Sabap i bas kami ngoge ngerungken kataNdu enda, sampat kami alu KesahNdu si Badia, gelah terbuka mata kami guna ngidah kebenaren kataNdu, jenari ngalokensa namaken ku pusuh ras makekensa pe segedang-gedang kegeluhen kami. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu, dingen Kamlah si ngerana alu penampat KesahNdu si Badia e man kami, Bapa. Sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu e. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi nats bahan PA-nta iaturken arah bimbingenta, e me surat Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika, suratna si peduaken, bindu 3 ayat 16 seh 18. 2 Tesalonika 3 ayat 16 seh 18. Mari ras-ras kita ngenensa bas Pustaka Si Badianta enda, bagenda me kata si suratken e. Mbera-mbera Tuhan, ulu kemalemen ateta, mereken kemalemen ate man bandu katawari pe dingen i bas kai pe. Tuhan min nemani kam kerina. Alu tanku kusuratken bagin enda. Mejuah-juah i bas aku nari, Paulus. Bagenda me aku nandatangani kerina suratku. Bagenda me aku nuratkenca. Lias ate Tuhanta Jesus Kristus nemani kam kerina. Enda me kata ndai. Mejuah-juah, salam sehat sekali nari man bandu kerina Moria si ikelengi Tuhan. Janah kuakap adi la terganggu pemeginta ras kondisi pusuhta pe normal paksana, ntabeh kal megi kata-kata sepenutup surat si isehken Paulus enda ndai man perpulungen Tesalonika. Bage kuakap, dage, em kata-kata si isehkenna bage kata-kata pasu-pasu. Mbera-mbera Tuhan ulu kemalemen ate, mereken kemalemen ate man bandu katawari pe. Dingen i bas kai pe, Tuhan min nemani kam kerina. Muat rikut pertoton, salam sehat, salam mejuah-juah, salam manis, rikut ras pertoton, ge kin. Jenari singetkenna maka, alu tanku kusuratken bagin enda. Jadi mungkin perembuka ras pertengahan suratna ipake teman-temanna si banci nampati ia nuratkenca. Terlebih umumna surat Paulus si tulisken i penjara ka banci si nampati ia. Tapi kata toto pasu-pasu salam e bagi pengakunna i jenda, alu tanku kusuratken nina, artina ncidahken ketulusan hatinya, ketutusen atena kal i bas pusuh si dem alu keleng ate si bersih badia mulia, isuratkenna make tanna nulisken kata-kata enda. Alu tanku kusuratken bagin enda, mejuah-juah i bas aku nari Paulus. Bagenda me aku nandatangi kerina suratku, bagenda me aku nuratkenca. Lias ate Tuhanta Jesus Kristus nemani kam kerina. Em kata-katana. Bicara akapndu kerina Moria melasken kata-kata si bagenda, tep-tep warina, subuk i tengah-tengah jabu, ya, tentu la terlet bage kin enda. Subuk i bas postingan-postingan di medsosta, status-status, TikTok, Instagram, Twitter, Twitter, tah kai deba je si banci silakoken i je, kata-kata yang sedemikian rupa yang terungkap di sana, tah ermalem nang ate nggeluh bas doni enda. Ateta bage ka kira-kira Moria si ikelengi Tuhan. Sebab aku pe sekali-sekali nggit ka nulih-nulihkenca status-status, postingan-postingan i je, maun-maun sada kal nge jelma atena nembeh. Kata isak-isak je si ngogesa ndai, nterem jelma, si gulutna kal ikut kang je nande bapanta, turang gukundu ngogesa, kelandu, kang deba ngogesa status-status postingan ndai, cuiten-cuiten bas Twitter ndai. Sadang de jelma ate nembeh kata-kata si bage. Jadi, kuakap si jadi perayakenta sekalenda rikutken bahan PA-nta enda. Maka gelah sieteh uga Paulus make surat e nehken berita kemalemen ate. Ras iarapken ka pe arah bahan PA-nta enda kerina Moria ngasup makeken teknologi informasi jadi baba kemalemen ate man kalak si deban bagi isingetken kami ndai. Engkai kin maka e harusna paksa genduari enda? Bali kal ras kai si ihadapi Rasul Paulus nandangi perpulungen Tesalonika, situhuna bage me kehadirenta sebagai gereja i tengah-tengah doni si demikian rupa. Uga e, ola lebe di luar perpulungen. I bas perpulungen e saja kempe beragam denga tingkat kiniteken perpulungen kerina, khususna Tesalonika lebe, Moria si ikelengi Tuhan. Perpulungen Tesalonika tutus kal nge atena ngaloken kata Dibata. Ya, janah kalak enda termasuk perpulungen i daerah Makedonia, lampas kal situhuna ia tek. So Paulus situhuna dalam waktu yang relatif luar biasa singkat beritaken Berita Si Meriah man kerina kalak daerah Makedonia, Pilipi, Atena, termasuk i Tesalonika enda, mis pantek perpulungen ras alokenna. Malem kal ate ngidahken pertumbuhen, soal keleng ate pe, perpulungen-perpulungen Makedonia enda manusihen kal. Tapi kepeken begitulah realita pertumbuhan jemaat, ula lebe darat perpulungen ndai, i bas perpulungen e sendiri kin pe, perpulungen Tesalonika, me tangkas kang teridah uga ia menyikapi kata Dibata si alokenna. Salah sada kal iangkat kami bagenda nina, Paulus mberitakenca maka Kristus e pedas me reh mulihken. Nah, janah e man timanta nina, nggem kira-kira. Kai iterjemahken kalak enda? Iterjemahken kalak enda, adi lampas nge Kristus ndai reh, erkai nari kita sibuk? Erkai nari kita erdahin tutus? Erkai nari kita latih nari kal nge? Erkai nari kerina ka dahin-dahin si mehuli ipekitikna bas geluhna? Malah erdahin pe lanai ka atena tutus, i bas ngaloken itu keberadaan jemaat. Jadi, i bas kebiring bage rupana, maka Paulus ertanggung jawab mendewasaken kalak enda, mpersingetisa, adi mulai 1 Tesalonika pe sempat tegas kal ia ngerana man kalak malas ndai. Si la nggit erdahin ula bere man nina pe, bage menjadina bage kin. Ertina kai ateta si tangkap i je, Moria si kelengi Tuhan? Si ateta si tangkap adalah kepeken perpulungen si enggo ngaloken kebenaren Kata Dibata pe, banci denga kepe la pas pencibalkenna i bas geluhna kerna kebenaren Kata Dibata e. Ape ka di luar perpulungen, ntah pengajaren kai nge si ialokenna, ras kecibal kai pe perbeben geluh, kiniseran tantangan perpulungen Tesalonika pe lit ka nge dari luar, ialokenna ka erbage-bage jepiten ka, i bas erti persaingen ka wilayah enda ndube antara Jahudi ras Paulus si mbawa Berita Si Meriah. E maka kalak Jahudi terlambat ku je, seh maka Berita Si Meriah si isehken Paulus ma si seh man perpulungen enda si bansa pantek je perpulungen. Cemburu kalak Jahudi ndai, seh maka igangguina ka kalak enda. Bage ma. Jadi, pemahaman sedemikian rupa, lit ka gangguan-gangguan si erbahansa dalam hal itu sangat dibutuhken kata-kata si mpersingeti, ngembari, mpegegehi, menyemangati, tetap nggeluh uga orat nggeluh si iaturken Dibata. Em si ilakoken Paulus. Em si ilakoken Paulus. Jadi, kuakap teksta Moria si kelengi Tuhan. Alu bage kehadirenta genduari, di tengah-tengah berkembangna teknologi informasi si demikian rupa, ula kita lupa maka temanta si keleut e raduken kita idempar erbage-bage tantangan hidup. Genduari lit denga ka pergumulenta virus corona enda. Umputen si e, lit ka kebijakan pemerintah si erbahansa terbatas kal banci silakoken dengan, kai gelarna, perangkat disiplin kesehatan ndai ka mungkin harus ka kita pakai masker. Maun-maun la kin pe ermasker, ya kurang belang siakap igungta erkesah e, ban latihna siakap, enda harus ka ermasker, melatih nge begitu. E pe pergumulen ka. Janah di tengah-tengah lit denga ka deba mungkin langa pulih keadaan subuk pendahin si ndube sempat dirumahkan. Genduari banci denga lit denga kang iatur jam kerja dan dibayar sesuai dengan hari kerja ka, ras si debanna kerina perbeben. Jenari rikutken jaga penularan virus corona, disiplin kita, protokol kesehatan, banci ka sikurangi ku darat rumah, sikurangi belanja, si bansa perbinaga kekurangan tamu, si debanna kerina. Kata gendek maka berbagai pergumulan hidup yang kita hadapi bersama-sama orang-orang yang ada di sekitar kita. Maka, hari ini, kini, dan sini, bagaikan Paulus, kita ditantang, uga kita maba kata si malem-malem. Nah, lang kita pe ikut bas perbeben ndai. Tapi Paulus pe bage ka ngeri. Bahkan sampai di penjara, difitnah, jenari sampai di penjara. Tapi la e jadi alasan man bana untuk tidak mereken kata motivasi, menyemangati, maba kemalemen ate. Em surat-suratna, janah hampir melala kal suratna, labo hampir, mbue kal surat-surat ditulis i penjara. Ia sendiri pe dalam pergumulan. Tapi bage kepeken anak-anak Dibata. Alu bage, Moria si ikelengi Tuhan, e dage keberadanta genduari bagaikan Paulus yang harus hadir di tengah-tengah pergumulan masyarakat i sekitarta enda. La ka kepe banci bage ninta, aku pe ka ikut nge bergumul kerna corona enda. Aku pe was-was nge, aku pe terganggu nge pendahin pencaringku ras si debanna. Oke, itu memang benar. Ertoto kita man Dibata kerna si e gelah tuturi Dibata kita ras pasu-pasuna, janah Kepeken labo banci jadi e alasenta untuk tidak maba pasu-pasu rikutken visi GBKP enda si enggo garisken ndube bas 5 tahun terakhir enda, Moria si ikelengi Tuhan. Uga dage e, adi bimbingenta sekalenda, stressingna kal sada bagin saja paling sederhana banci silakoken, e me alu make akun-akun bas medsosta ndai. Tentu sope si e tetep warina pe pengerananta, perdalanta, pencibalkenta ntah kai kin gia barang-barangta si deban kerina, ola kal min erbansa tondel ukur kalak, ola kin erbansa tersangkut nahe kalak, ola kal min erbahansa banci guling ia renanken kadenta, jongkang ia renanken kadenta, tondel ukur kalak. Jadi pengerana sehari-hari pe, pencibalken dirinta, i bas kita erdahin, i tengah-tengah jalan raya, e pe mudari tensi luar biasa nge kerina, di tengah-tengah enggo kali mulaina macet-macet, banci ka nge siasakken bana saja kita, si erbansa turah tambah kehiruk-pikukan, tambah kepanikan, bukan makin mengurai lebih cepat, bage jadina bage kin, tapi justru sebalikna, pengerananta, perdalinta, la banci lang baba kemalemen ate, ras sekalenda secara khusus stressing kita guna make akun-akunta di kita si make akun, jadi si la lit bagi si ingetken kami ndai, raduken kerina Moria, ya, pengerananta ka iatur sedemikian rupa gelah baba kemalemen ate tengah-tengah kondisi si bagenda rupana. Adi situlihken bahanta enda, isingetkenna sekalenda jadi bahanta, cubaken nina bagenda. Bahanlah sada ungkapen ntah pe kalimat i bas Facebook ntah Instagramta. Ya, adi banci tambahi jenda tah kai deba akunta me, Twitter, gundari ka TikTok ras si debanna kerina bage kin. Jadi penjemba ras mereken semangat man kalak si deban. Banci kang ayat Alkitab, banci kang kata-kata motivasi. Erpagi-pagi situlisken, sepagi-pagi adi gua pe memposting bage kin enda dung meditatifta ras perenungen pribadi saat teduhta pribadi, adi gua pe ber-Facebook nge, adi gua pe memposting nge, postinglah yang menyemangati. Postinglah si pegedangken pengharapen ukur. Postinglah si baba kemalemen ate. Postinglah si baba pasu-pasu. Enda nai banci erlajar kita kuga Paulus mengkemas kata-katanya sedemikian rupa seh maka si ngaloken surat e la kal gia seseh tan i bas Paulus nari, banci iidahna Paulus ndai alu siang ayonya dengan senyumnya yang begitu cerah, manis, tulus, i bas pusuh si dem alu keleng ate, e hadir i adepenna alu kata-kata ndai. Aku kulihi nge mpacasa nina Paulus ndai, alangkah enaknya bage kin enda. Mbera-mbera Tuhan ulu kemalemen ateta mereken kemalemen ate man bandu katawari pe. Dingen i bas kai pe. Tuhan min nemani kam kerina. Indah kali, manis kali. Alu tanku kusuratken bagin enda, titik dua banna e, alu tanku kusuratken enda dengan tangan langsung nina bage kin. Mejuah-juah i bas aku nari Paulus. Bagenda me aku nandatangani kerina suratku, bagenda me aku nuratkenca. Lias ate Tuhanta Jesus Kristus nemani kam kerina. Maka megati nge ipake enda jadi kalimat pasu-pasu pe i bas kebaktinta Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, cubaken dage, adi enggo siusur-usur, puji Tuhan, adi langa belajar kita untuk break menyemangati teman-temanta, terlebih ge singetken kami ndai, desken perpulungen Tesalonika kang jelma si kaliwat e genduari. Enggo pe ialokenna kata Dibata banci kang la pas pencibalkenna bagi Tesalonika ndai. Ape ka langa ka alokenna kata Dibata. Lit denga ka si ndempar ia erbage-bage pergumulen bagi singetken kita ndai, erbage-bage kebiaren. Adi je kencang kata-kata si memprovokasi, kata-kata si perubatken, kata-kata pegabuken, kata-kata yang fitnah, kata-kata si njejehi si baba e, keadaan kin pe enggo si demikian rupa akan bisa menjadi luar biasa. Ape denga ka genduari enda, la ka boli kasal filterna bas jelma e nulisken. Ya, Labo aku ngerana soal politik enda, tapi fenomena kata-katanta ndai, aku labo ngerana soal jelmana, sampe Bapak Presidenta pe lit nge si pang melalui akun-akunnya, langsung memaki-maki, menamainya, bahkan mengganti namanya, lalu mengedit fotonya sedemikian rupa, sehingga, ia, luar biasa penghinaan. E me, oge kin enda. Aku ningetken e, labo kita untuk menyalahi kalak, tapi untuk kita tampil ke depan berbeda postingan kita, berbeda tampilan kita, berbeda senyum kita, berbeda sikap kita, si teridah arah akun-akun si ikelola kita. Peduaken isingetken bas bimbingenta, uga nge penggejapenndu adi i bas status si update kalak si deban ibahanna kata-kata kotor, ndai nge si kami piga-piga bagi me. Ntah pe nipu kalak si deban, nipu ka ia. Adi lit kalak si pang erbahan update status si la mehuli, uga nge ninta, nuriangisa, ngembarisa, menasihahita. Uga nge si bane. Realitanya ada toh. Tapi silakan kuakap banci kita berdiskusi, kam jawabsa uga nge nindu Moria. Coba berbagi ka kam bas kelompokndu. Tapi erpalasken kata Dibata pang aku ngatakensa, la kabo man subuken si jahat e alu si jahat. Ya, kadang, ya, realita kegeluhen manusia wajar-wajar saja. Dalam kehidupan berbangsa juga ada yang pro pemerintah, ada juga oposisi. Situhuna adi dalanken secara benar, apai pe mecile nge, si pro mari kita dukung kebijakannya yang memang benar-benar membangun masyarakat, bage kin. Si oposisi bereken kritik sehat, mauge ngatur bage kin. Tapi realitanya, kadang-kadang si pro pe kita, ban arah e kel ukurta, sitik saja kuit kalak ka, pemerintahta si kita kuja pro, kita ka lebe nerawan. Ya, adi bage ndigan banci damena, bage kin. Si oposisi ndai ka pe, bage ka me, bukan dengan kata-kata yang sehat dia memberikan kritikan, masukan-masukan, saran guna membangun. Tapi justru menteror ka, menyalahkan saja, e ka ia. Adi terpancing kita, mengko kita jawab-jawaben. Moria si kelengi Tuhan. Jadi silakan, tapi statement enda memang isehken kami, labo man subuken si jahat alu si jahat, tapi dirembang banci siakap kita tehna hatinta, bukan dalam rangka memojokkan dia, adi banci siambari, siambari, adi kade-kadenta kal misalna, beluh kita ncibalken kata, oke. Adi lang, ayolah. Buat postingan yang benar, menyemangati, memotivasi, dan baba kemalemen ate, e ka ban balancingnya. Lalu bage, gelah, ya, adi banci buenlah kata-kata si malem-malem bas kerina IT enda daripada kata-kata si babai kalak papa. Adi bage, tek kita kai si suraken Dibata, gelah doni enda ngejapken keleng atena, banci tersihi. Alu bage, maka bahan PA-nta sekalenda enggo banci sigeluhken, i ja kita maba berita kemalemen ate arah i ja pe kita reh, subuk arah akunta, subuk arah secara langsung, baik pe arah pendahinta ras arah kerina dampar kegeluhenta. I bas si e kemalemen ateta maka e berarti siaminken kerembakenta ras Dibata, tentu pasu-pasuna tetap jadi sikerajangenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si aloken kami, si mpersingeti kami maka bage me orat kami nggeluh anak-anakndu. Sebab Kam Dibata si perkeleng, Bapa Maha Benar, Bapa si setia, Bapa si tetap bereken semangat man kalak si ianggap doni enda meteruk. Kam si enggo milih kami, kepeken metedeh atendu Bapa kami tengah-tengah doni enda, maba kemalemen ate, maba pasu-pasu, maba kebenarenndu, maba semangat. Gelah i bas kerina kecibal manusia tetap ingetna lit Kam Dibata si ngkelengi ia. KesahNdu si Badia nampati kami, makeken katandu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 254, 254, siendeken ayat 1 ras ayat 2. ate mekuah, muji Tuhan Yesus, enggo kap nampati, meriah ukurta, adi teman pulah, masa kebiaren, ceda ate jadi, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tubuh, si man bahanenta, radu ras kerina, kita tadikenca, kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus, terangina doni ras kerina isina, teguhlah temanta, gelah ola celus, situduhken dalin, gelah ola mampar, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tubuh, si man bahanenta, radu ras kerina, kita tadikenca. Ertoto kita. Bujur, o Bapa si ni Surga, i bas Berita Si Meriah, berita kemalemen ate, i bas kesetianNdu kami nggeluh erdahin, i bas doni timbanNdu enda, o Bapa si ni Surga. Malem kal ate kami ngenanami kiniulinNdu, e maka meriah ukur kami katawari paksa pe reh kami ngataken bujur. Dingen bujur Bapa, paksa enda kami banci nehken persembahen guna kiniulin peralan gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari endesken kami diri kami ku bas tanNdu, raduken jabu kami, dahin, usaha ras kerina aktivitas kami. Gelah kedaten e ilakoken kami i bas kerembaken ras Kam, seh maka arah e pe terpuji Kam jadi kiniulin man kami, maba pasu-pasu kami arah e ku sekelewetken kami. Kedaten kami anak-anakNdu si tutus erdibataken Kam, o Bapa si ni Surga. Jenari bas paksa enda, ertoto kami ku Kam. Kerna anak-anakNdu kerina, terlebih Moria khususna, mengkelola akun-akun si lit, bage pe i bas geluh tetep warina, banci min maba si malem-malem, maba pasu-pasu, maba semangat, pepaguhi pengarapen i bas kegeluhen enda, i tengah-tengah buena perbeben. Bapa, endesken kami ku bas tanNdu. Jenari totoken kami kalak si terimbas perbahanen-perbahanen kalak si la maba kemalemen ate, arah akun-akunna dalam bentuk penipuan, berita hoak, ras erbage-bage si maba kecedan i tengah-tengah masyarakat. Lit si terimbas, Bapa, totoken kami gelah banci min pulih keadanna. Jenari totoken kami tentu jelma si nterem gelah erurakna kalak si make teknologi informasi enda guna penipuan, guna meritaken berita si la tuhu, si maba kecedan, tapi kerina maba kiniulin man kami ras-ras. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda toto kami ku Kam, gelah gerejaNdu pe i bas kepentaren si lit bas Kam nari ngasup makeken teknologi informasi guna nehken pembinaan pelayanen, terlebih bas kondisi corona enda, o Bapa. Seh maka la lit anakNdu si la tersapa pembinaan pelayanen arah gerejaNdu. Tuhan, pasu-pasu si lakoken kemahen-kemahenNdu kerina, bereken semangat man perpulungenNdu kerina pe. Jenari tetap kami ertoto kerna pergumulen kami, Bapa, kerna virus corona enda, gelah min pedas jumpa vaksin, alu bage nangtang kami bas pergumulen nari. Nimese disiplin kami ndalanken protokol kesehatan, memutus rantai penularen virus e. Jenari Bapa, ajari kami mendukung kebijakan pemerintah kami, ras pemerintah kami bereken kepentaren man bana. Totoken kami orang-orang medis, totoken kami kerina kalak si melayani secara langsung, gelah semangat, sehat mejuah-juah, ndauh kuasa pinakit bas ia nari, jabuna pe pasu-pasu Kam. Si penakiten ipepalemken Kam, janah si kelungunen itadingken anak jabuna pegegehi apuli Bapa. Terkhusus rarasen perpulungenndu pe, si bas pemulihen kesehatan Kam bereken kesehatan man bana. Kerina kami Bapa, cucurkenlah kesehatan kejuah-juahen, katari paksa pe. Umputen peralan kami raduken perpulungenndu kerina ras pelayanan gerejandu endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me toto pingko-pingko kami endesken kami raduken persembahen kami. I bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah, salam sehat, peanta enggo dung. Dibata si masu-masu kita kerina, seh jumpa ka kita bas kegiatan berikutna. Bujur.